Chers auditeurs, bonsoir. Ce soir, nous retrouvons-nous dans l'espace de Concorde de Camp le Vieux, dans l'église de CKM. Ki kote sa? Sa trouv à Rose-Hill. Alors, le bâtiment, li trouv à côté de Winners de Camp le Vieux et juste derrière la station de police de Camp le Vieux. Et pour cet événement, Oui Radio finn desid pou li vinn dans le feu de l'action de cet événement. Et oui, chers auditeurs, et nous avons l'immense plaisir avec nous le maestro du Jamming Gospel Festival, Pritam Mia, avec nous. Bonsoir, Pritam. Bonswar, bonswar, bonswar zot tou. Bonswar tou bann oditer. Ah. E Pritam, enn ti kestion ki nou poz twa, petet boukou dimoun pe dir, "Eh, kiete sa, kiete sa, jamming?" Alor, jamming, kot li koumanse? Bon, jamming, li koumans bel lepok de sela, savedir, bon, mo pa rapel lane exakteman. Mo bizin reg, mo dir, bon, enn tipe sa ena to zenn pou al rapel lane la. Me jamming, se enn program ki'nn koumanse avek trwa kamarad. Ofet, se ti enn vizion ki mo ti partaz avek Chris Joe, ki pa la, ki Langleter. Finalman, nou koumans jamming nimero 1, nou gagn, ti ena A2J, Trinity ek École de Musique, ki nou koumans enn konser lor Batlaz. Epi lerla, par laswit, nou dir, ebe, mari serye, ebe, kifer nou pa travay an ekip toultan, nou koumans dir, elarzi vizion la, nou travay ek tou lekip. Nou fer enn program kot tou lekip kav join, kouma dir. Vwala. E wi, e la, nou finn ariv lor neviem edision. E pou sa neviem edision la, Pritam, e konbien group apepre, parski nou pe fer 48 er non-stop, konbien group, anviron konbien group nou pou ena, pou kapav pas lor lasenn? Dakor. Enn zafer, yer mo'nn kont sa, yer ki mo'nn al realiz sa, mwa ek mo belser, yer nou pe kont sa. E nou ariv 43 group, ofet. La, isi dan 43 la, nou ena, mo krwar, kat, ena sink anviron ki abitie partisipe, pa pe kapav partisipe kouma bizin, parski ena, par exanp, get kouma Chosen, li okipe boukou, ena bann evennman ki'nn tom mem lepok, ena ankor bann lezot ki sipoze partisipe, get ena Brandon, Brandon Gro Garson ki travay Oui Radio isi, li sipoze partisipe, mo pa kone, mo krwar, fer emision. Wi, fer emision. Mo krwar li pa pe gagn ase manze, tousala. Me selman pou dir zot ki nou ena 43 lekip. E osi, sa permet osi bann lezot talan, kouma dir, gagn lokazion exprim zot. E wi, Pritam, e pou sa neviem edision la, ena boukou dimoun pe poz bann kestion, parski ena dimoun pe vinn res par isi mem. Ena nou pe tann dir pou amenn latant, tousala. Mo pa kone kot sa zot pou met sa. Me kote, kouma dir, labouf, to kone, tou bann kretien pe zwenn, alor manze, e eski bann la bizin ena enn sousi de se kote, ouswa tou finn organize? Bon, konsernan manze, pou ena enn pwin de vant isi, ki li pou opere petet ant 6 er ziska 11 er, minwi anviron, oubien 1 er dimatin. Me pou dir zot ki nou pa pe vinn dan enn program camping, ki ou pa pou gagn roti poul, ou pa pou gagn, sipa, briani, ou, si ou fin, mari fin mem, ou kapav amenn ou ti gard-manze, ou manz li, biensir, dan enn ti kwin trankil, me pou ena enn lakantinn isi, ki pou ena bann zafer, bann chips, bann ti dipin, bann ti zafer koumsa. Me nou bi, se pa lavant dipin, pa lavant manze, se pa manze. Nou la pou loue, pou adore. Donk, tou nou focus, se louanz, ladorasion, lintersesion, lapriyer ek exortasion. Amen. E pou sa neviem edision la, ki nou ena de spesial konpare avek wit lezot gospel jamming ki nou fer? Bon, premierman, se enn program 48 er. Deza, li diferan ek tou program. E mwa, ziska ler, mo pa'nn tann okenn program ki'nn fer 48 er non-stop. E se enn gro lozistik, e enn gro lorganizasion, gro sinkronizasion, ek ki kiksoz ki diferan osi, nou pa pe vinn enn konser, nou pe zis sote, pile, kouma ladernie fwa mo ti dir sa lor bann zonn, wi, radio mem. Nou pa pe zis vini, nou pa pe sote, pile, me nou pe vini pou loue, adore e nou pe vini pou resevwar kiksoz. Kouma nou rantre, pa expect ki nou pou sort parey. E wi, vwala, e sete Pritam Mia ki avek nou, le maestro du jamming gospel. E nou bizin dir li koumsa, kouma nou bizin dir, e nou pe donn zot randevou demin apartir de 18 er, e sa nou pou kontigne, zot kapav vini, zot reste, kontigne loue ziska dimans. E ena enn zafer ki bien presi, ki nou ti pe koze an se ki konsern le culte du dimanche. E nou kapav rerapel a nou bann oditer kouma sa pou pase dimans matin. Yes, savedir, mo pe ankouraz tou bann oditer ki deza ena zot legliz, rezwenn zot legliz respektif, rezwenn zot lokal, bann seki deza pe evre dan bann legliz, rezwenn zot legliz, rekontign soutenir zot lev kot la zot ete, parski fode pa ki akoz Festival Gospel Jamming ena enn trou dan bann legliz. Non. Rezwenn zot legliz de 6 er di matin ziska midi 30, midi. Se isi, vi ki nou pe fer li dan lasal legliz CKM. Se CKM ki pe pran tou sa bann letan la. Tou bann departman CKM pe vinn zwenn. Nou pou ena louanz, nou pe rekontign dan louanz e ladorasion e exortasion, tousala. Me apre midi, zot kapav retourn isi. Kan zot legliz fini, nou ankouraz zot lerla revinn zwenn nou isi. Si, biensir, zot pena rol, tousala, me vini, vinn dan prezans Bondie. Me fer zot mie ki zot pa rat zot kilt, ki zot pa rat zot legliz. Dakor? Ek, kouma sa apel, amwin enn dimoun, li pena enn legliz, sipa li pa pe al legliz, lerla mo konsey li, be li kapav reste. Me sinon, tou seki bann mizisien ki pe deza partisipe, tousala, mo demann zot tou, rezwenn zot. Se pou sela ki mo pa'nn met okenn lekip zwe ant 6 er di matin ziska midi, se parski zot tou bizin et dan zot legliz. Retrouv zot ant fami, zot osi. Mersi, Pritam Mia. E wi, nou, nou donn zot randevou demin apartir de 18 er. E nou atann zot. Nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne, li regne, li regne, li regne, li regne, wi, li regne. Zezi regne pou touzour. Li regne, li regne, li regne, li regne, wi, li regne. Zezi regne. E wi, se swar avek nou dan set evennman spesial ki pou ena apartir de demin. Avek nou, nou ena enn de bann artis ki nou'nn resi repese e pandan ki tou pe organize, e avek nou, nou ena Séverine Florentin. E Séverine, bonswar. Bonswar, bonswar. E Séverine, eski premie fwa ki ou pe partisip dan le Jamming Gospel Festival? Oui. Pour la gloire de Dieu, oui, c'est la première fois. Ah, dakor. Alor, kouma ou trouve, eski, ou fek vini, ou fek pe kal bann son, tousala, e kouma ou trouv set evennman de demin pe vini? E mo panse ki se pou enn gran evennman pou laglwar Bondie, ki pou reyini, kom dabitid, kouma Festival Jamming abitie fer, reyini plizier zanfan Bondie pou vinn loue, ador Bondie. Be, pou mwa, premie fwa ki mo'nn vini la, se zis balans sa, hein, ki, waw, extraordiner. Aster imazinn ou demin ki pou arive, mo pa kone. Me mo krwar ki li pou enn gran evennman, zis siper pou laglwar Bondie. E sirtou, set ane-si, nou pe fer li enn non-stop de 48 er avek plizier artis. E ki ou feeling pou set evennman? Be, se enn premie, mo panse, dan Lil Moris, mo krwar zame inn fer sa. Se enn premie e mo panse ki dimoun bizin vini. Dimoun bizin vini parski nou pa pou regagn sa mem lokazion la ankor. E se enn premie fwa ki bannla, tou sa dimoun ki la la, zot pe investi zot letan, zot pe investi dan le royaume de Dieu pou ki nou kapav gagn enn 48 er de louanz ek dadorasion ki zame nou'nn fer e ki noumem nou pou benefisie de sa bann moman ki nou pou pase e nou pou, bizin dir, nou pou resevwar de sak kikenn ki pou vini la, ki pou partaz zot louanz ek zot ladorasion pou laglwar de Die. Mo panse ki nou tou nou pou benefisie, li pou enn gran zafer. Mo invit zot tou pou vini an gran nonb. Napa ezite parski nou enn sel fami e kan nou pou al lao dan lesiel, se samem ki nou pou al fer. Mersi boukou, Séverine Florentin, e nou rezwenn apartir demin, apartir de 18 er. E mo retrouv mwa avek de mizisien ki pou la pandan le Jamming Gospel Festival. Enn de bann mizisien di group Genesis ki avek mwa. Bonswar, mon frer. Bonswar. E nou trouv zot, zot inn fek fer enn balans de son. E kouma to trouv lavenir pou demin e sa evennman ki pou ena, le Jamming Gospel Festival nimero 9? Mo trouve son la top net. E mo panse bann mizisien pou bien kontan. Son bien kale tou. To panse ki bann oditer, letan zot pou vini, e zot zorey pou fatige, tousala? Non, pa pou ena sa la. Tou frekans bien kale. Se bien. E avek mwa, mo ena enn bater ki avek mwa, ki mo fek pe ekout li, e li kapav donn nou enn ti avangou. E demin, mon frer, e kouma to pe trouv lavenir de se festival Gospel Jamming? E mwa, mo kapav dir ki vremem pou enn plezir. Savedir, kan zot tou zot pou vini, zot tou pou apresie. E tou bann mizisien ki pou vini osi pou vinn zwe, zot tou pou kapav pas enn bon moman pou loue nou gran Bondie ansam. Wi, vwala. E mersi aux deux musiciens de Genesis. E mo panse ki se la premie fwa ki zot pe partisipe. Non, a vre dir, mwa, anfin, deziem ou trwaziem fwa ki mo pe partisipe isi. Se enn gran plezir ki apre enn gran lepok ki, kouma dir, nou pe reysi rezwenn ansam, tou bann kretien pe reysi zwenn ansam pou ki nou reysi ador Bondie ansam. Vwala. E wi, ser oditer, e nou remersie a nou bann mizisien ki zot finn la e zot finn vinn la pou kapav fer enn balans, e nou donn zot randevou demin apartir de 18 er. Ebin, ser oditer, mersi zot finn swiv nou dan se reportaz, e sete Isaac o mikro, e mersi, mersi a zot. Randevou pa bliye, demin apartir de 18 er, e sa pou kontigne ziska dimans. Bye bye, ciao, ciao, a demin. Bondie.